Ako namat lang no afford na matipo man na siya itagdudo mga lugar. Amok tumat lang nga gasgastusan dyan lang kaya nga asawa na. Apay Nora, itay ka pa'y asuman na udit ha. Kaslada ka apapam. Apay, nalpas mo tay aramidam a report itabulan? Idekalman pa lang. Isumo lagayam at cellphone mo latan at isang sangwam. Kita amat ngamin dagito ipupos ni Annabella. Adaman nan iti may isang nga beach. Sino nga Annabel? Diyan ka klase tayo di elementary Diyan nakapsot ti utak na. Diyan ka na yun nga nakatugaw ija abay ti CR. Ni Annabel amuse tayo idi? Miyos ang tabad mat. Sika talaga. Tila malaglagip mo. Malakit din. Urno sumunda kita ag kaiwara a papel dita table mo. Tani asibigan ti lunch break. Tilantuman pang sapsapulam kadagitan no madamdama. Adamat gayam ka barbaro nga lugan mo, Joseph. Talaga Duma nga talaga ti asin sa donya. Naalak lang iti hulugan natin, Nora. Dumamot lang adda bukod ko alugan, nakas karag iti kakabsat ko. Tapno saan nakabulod latan kadakwada. Tane, nakababay na. Wanmat kit di kakaiso na i-promote kamatan. Regaluang mat aday kabagim. Wana alisa. Kasto nga minalugan ni kayat ko. Tay ado ti may lugan na. Tapno adda pagluganan mi amin na kamang ti pamilya. No kas niya nga outing mi. Ngam, anya nga tano itis drive tayo datalugan mo, Joseph. Nalpasan, Nora. Na-test driven. Sigamot Nora. Tila ibagbagam. Nakadkadlaw akayat mo manentirumwar. Tuksik tumat ngamin iti opisina no kasto nga pa nagsasubmit iti report. Kaya't ko kumamatag aliwaksay. Bakit planuan nyo kaano tayo arumwar? Tapno makapasyar tayo mamay. Ay nakababain mo't Joseph. Sige, da kami timakamo nga agplano, Joseph. Basta datalugan mo ti usaran tayo anya. Ay katwa na. Dahil talaga yan. Awan problema. Nay, apay, kunak man nudual daw kayo lang iti papanan nyo. Kaslapang dualawas mo tenday taala umabado manakaw. Ay nananang, ag-beach kami. Ado ti tupis nga inalak. Anya, apay, asino dagiti kakaduam? Dali sa nga gayam ko akan dagiti ka opisina. Isip bumiman di lugan ni Joseph nga barbaro. Kakaisaw na nga libre. Ay kat nagluto ka kumangarod iti kanan nyo ijay dalan wano balunan nyo. Ay haanan nanang. Isudan natin makaamo. Day tala ang ngarod gargarat mo ti alaam. Awan itugot maun. Masadutak nga agbit-bit-bit iti kumkumporme. Isudan ate makaamo. Siyak tinang awis ka ni Joseph tapno adala ang pagluganan me. Umanayin adata nga share ko. Ay nakababain mo't nga ima-ima kalatan ama pananak ko. Handa ka di nga pakasikuran, nanang. Sige, tani, madamdam akat adan di pagluganan mi. Baka da pa'y malipatak no kasto nga sao kayo nga sao ito abay ko. Kita am ka din ni Nora, Lisa. Madlaw nga agin inyo di tinapanan tayo. Itay paya pumanikyor. Nga rod, di la mauma. Agsusukat pa'y tibado na. Idinto ta apagbiit tayo laang mo dito. Iso, matla nagdakkel di malita nga intugot na Taado mo't gayam ti inalan akawus na. Aywan, agpagasak no madamdama, sakbay nga agawid tayo. Nawatiwat gayam tinapanan tayo. Nagastos iti krudo. Ala, di ka agdanag, taibagak ka dagiti kakadwa. Kapag bibingayan tayo ti para iti dayta. Kastamot tan ti bayad ti transient nagdagosan tayo. Ang Linora, adda nadlaw ko kinkwana. Manipod na kadanon tayo dito. Di mo't pulos na girwar iti kwartana. Dahil tamot lag picture ti aramidin na. Kas kadag video. Ala, siya kung ti makaamukan kwa na, Joseph. Lisa, ala anak man iti picture. Puro selfie nga minanti na may akadag iti picture ko. Sige.
Pinpintas sa ada tapan ng picture mo kanyak. Kakaiso na nga nabulod ko datanag ngina nga cellphone ni Joseph. Aya, kukuha pa'y gayam ni Joseph daytoy cellphone nga aramatam nga ang selfie. Katuan na atan eh. Blurred mat nga medya kamera ti cellphone ko. Sayang TV, uno ko. Agpusi nga kayo nga banda niya. Kita man umayati po siyang ko. Ala, aramidom amin a post akayat mo tamang pili kan tulaangan no anya ti mayat. Angam di ka unay agyad Oh, i-straight mo tabagim. Ay na di ka agkubo Mang ininsulto ka, no? Amo mga sigod nga ko buwak. Pa-straight am tibukot ka. Ay kwa, ti kayat ko asawan, pabasitem tabuksit mo, tapno saan kang agyad. Sige, agposing ka manan, taalaan ka itiladawan. 1, 2, 3, smile! Sige, aramidom aminan akayat mo aposing, tamang pili kan tulatan. Ay, sige nga Rod. Aglag to akampay idi niya. Picturean nak. Sige, madamdama manan, tada pa iba nga friend. Nakababain mo't no awan ma-share tayo kini Joseph. Para iti pangkrudo itilugan. Iso amang tad tayo amin. Ni, kunak man no libre. Iso nga Rod nga sinugsugak tapno malibre tayo. Pagbibingayan tayo takababain mo't. Da kayo matan Hanakon nga iraman ita, tasyak matinang awis kanya na. Apay, nuhan nga gapu kanyak, ada nga taya pagluganan tayo. Awan pa! Apay anak kaw, kaslamot nalpay taabaga managaway. Imbes ang naragsak ka kumaanaggapo iti bets. Kaslamot karkaro ang na-stress ka anak kaw. Kasanumat nga min tatang, jegayem ko. Isuti nang idaulo iti dayjay nga outing. Ngam awan mo't apulos ti inyambag na. Siyaklakot nga ron tinagbaybayad iti rumbang ko maabayadan na. Anya, ay naglokaon. Kunak nagbalbaliwan. Tagpada kami mo't nga adda trabahonan. Ngam kasjilat tamat gayam ti ugali na. Kaslaki maron sapay. Ay katsingiram to Apay nga bin nga imbayadam. Di mo ko mabinaybayan. Mabainak mo't nga rod kadagiti kakadwami, tatang. Intun sumarunaw, akas niya manan tiaramidin na. Baybay amaw. Panawan nyo kit day tap nagnakaw. Ngala, inkaginanan anak kaw. Tanay, madlawa na bambanog ka. Makita yun, nanang. Nagmamayat na ito ladawan ko na panan nga beach. Ngam ay nakatupis ka laang. Kasanon numakita ti sa balid ay ta. Dato iti ibagbagada nga swimsuit. Swimsuit nga ron. Apay adag pa dya mga aglangoy. Kas kada ag jacket. Beach nga ron tinapanan me. Natural ang ag swimsuitak. Dagijay kakadwam. Kasta mo ti suot da. Si kansalaang mo tinagsuot iti kasta ijay. At ignorante dagi jay. Handa nga amo ti uso. Pang old fashion lang da amo da. Kan oray kumaano sexy ka anak ko. Ngam saan mo? Ay, ag-diet ka ngamin mo't Han mamat nga data diet man nanti ibagbagayo. Makauma nga dengdenggan. Ala, apay akas to'y ti impopos ni Nora iti FB. Nakatupis. Ay, nagturad mo tan. Bagbagam to man ni gayem mo, Lisa. Tani, pagkakatawaan dan, gapoy tikas tapos na. Urikas kasano, andamot latta pa ng sakit ko taag kakadwa tayo kat nga raw. Marmat nga minan amin na kinarakaran na. Sige, takasaritak to, Joseph. Apay ako mga i-delete ko nga kat nagmayat tupay. Ngam pagkakatawaan da kan, friend. Umapalda lang Handa ngamin nga makasuot iti kasta nga insuot ko. Iso nga umapalda. Nagngingisit da ngamin. Siya kat uray na lukmagak na pudawak. Iso nga apalandak ta na pudawak. Nora. Kan ay na beach nga road dyan na panan tayo. Natural nga agtupis da tao
Apay nga dyan may isa nga kaklase tayo ide nga ni Roxanne. Nakitam dyan post na. Uray la makit kita ti kararuan na ni dyan suot na. Ngam nag-ado matlata ti likes na. Nag-ado ti maayayatan no kas dyan nga agtupis. Unam ata model kat nga rod. Kan talaga sexy. Bagbagay na. Naa. Kaslamat nga imbagamon nga hangko nga bagbagay ti agtupis. Apay, dagiti lang nakukuto nga yati agbadoy ti kasjay. Ay, awan Apay, awan karbangan dagiti nalulukmag nga agtupes. Kalukuan mat data nga ibagbagayo. Isaksakit ka, tagayim kakit nga rod, Nora. Madimot tirik na, nukas di pagkakatawaan da ka. Iso ano dangganak, agyamanak. Ngam no saan, makamu ka. No siyak, hanak nga papektar kadagita nga tatao. Apay ko ma, asino ko madagita nga itibiyag ko. Kathanmat nga iso dati mang pakpakan kanyak. Bay ama nga matay da iti apal. Apal dala ang data. Lisa, birthday mat gayam ni Rochelle nga kabarbaro nga kaubaraan tayo inton bigat. Kasta aya, kat? Ag-aw-awis. Ije kanumat nalatak nga beach, ije kagayan ti papanan tayo. Kasta aya? Talaga nga baknang dan niya. Agasam, agpa-beach ko naman. Kan taga kagayan da kanumat lang. Iso nga kayat na tayo kano nga ipasyar ije lugar da. Nakababain sa timapan. Naimbag kumaano na singatakan kwa na. Ngam saan mat? Kat orayan na. Ag-aw-awis nga rod. Sige kait din. Mapantamat niya. Si kalaangan timapan. Masadutak. Kan may sa, adalakad ko inton bigat friend. Nakadkadlaw mat ngahan mo nga kaya timapan. Pasensya ka na talaga. Diyak kaya ti sumurot, Nora. Kan talagang adalakad ko inton bigat. Gundaway ta kumadato yan nga makapasyar manan. Han mo kait din nga kayat. Mapanta kait din, Lisa. Ay, mala, panunutag pa'y anaimbag, Nora. Ay na, nagmayat gayam itoy. Nag-ado ti mayat nga pagpasyaran niya. Kunak tumat ngamin kanyam. Imbag ata pinilit ka. Wan nga rod, Ay na, babalasang ko. Pasensya kayo na. Di na kayo masangot anak ko nga si Kaswan. Ado nga mintisa nga ili na. Okay kayo kadilaang. Ay, ayos lang nana. Ay ma'am, nagpintas gayam itoy. Ado pa yati mabalin na pagpasyaran nyo dito. Malangarod, ag-enjoy kayo lang nga. Panawan kayo pa. Kita ag dagiti dadumasa nga iliyaw. Ay na, agyaman kami, ma'am. Di na kami latan ikaskaso. Nagadugayam ti sa nga ilin ni Rochelle. Wan, isama kumikum launay. Hay, mabainak ngamin. Amangan kunak numaburing kayon dito. Ay, haan, ma'am. Nagpintas to pa ito. Ado pa ti kayat may nga papanan. Nalangarod, na kayon ti makamawan. Tatulungak pa iti anak ko ang mga sikaso kadagiti daduma sa nga ili na. Mapantakid pa siya, Lisa. Ay na, nakababain mat akin ni Rochelle. Naimbag kumaano kabisado ta dito Kan amangan no panawan data dagiti kakadwata. Siyak te makaamo. No kayat mo, ag-extend ta pa iti may sa nga aldaw itoy. Tauray muna danton nga agawid dagja kakadwata. Ay saan makigiddan talat ng kadakwadang agawid. Nagkiji kamatan nga kadkadwa. Tadala nga rod nga nakaumay tayo itoy. Sulitan Again enjoy ak matan. Uwan ang dumala ang mataja ag sursurta. Ado ti mapasyar itoy. Kan nagpicture-picture ta kasjay. Tapno adaman na iposta. Karkarwak man kit di nga surunan dagi jay na apal nga tatao. Kita akmanuhan nga dumakal nga kaslabigaw dagi jay matmatada. Ala, awanin dagiti kakadwata, Nora. Pinanawan datan. Kat baybaya ama. Imawag da siguro itay. Ngam awan mat ngamin signal ko itay.
Haan nga bali, ta nakatungtong kun jay kerte kare ito'y nag-ihanan tayo. Imbagak nga ag-extend ta. Kat, saan tapay nga rod nga agawin? Katahan pa'y, inton bigatan, tayin ta agpaspasyar. Nagpipintas gayam tilaklak ko da ito nga department store niya. Wen nga rod, saan pa'y anangin na tilako da? Iso nga ron nga ipapastan ta ag-shopping. Kakaiso na nga nalaka ti magatang ito'y. Huston to'y may sa t-shirt, kan pantalon nga inalak. Ay, nayunak pa'y kanyak. Kurang pa'y dagito'y. Ay, sayang nga minta nalaka. Nayunam kay di ta alam at mabalin mo nga ilako ijay lugar tayo. Ilako mi tinangin nga na. Tapno adamat ganan siyam. Gusto da ito yan, Nora. Ala, intakit di agbaya dun. Ay, sige nga Ruda. Agpila ta nga Rudan. Eksakto nga data ito'y pilaan. Sige, tani, nabanuga. Kaya't kunta ginana. Ay, pakiigam mo man dato'y ginatang ko tag si Arak bihit niya. Ah, sige, dara sama, agsubli ka adagos. Day jayan ni Lisa. Tumalangkyaw. Dandanin agbayad. Hanak nga agsubsubli jay. Tapno pakibayad na jay ginatang ko. Imposible ang hanak nga ibayadan. Kat gayem nak. Ay na, permiti talangkyaw na. Sige, bayadam kay din, Lisa. Anya kamutan, kunak nga agsubli ka adagos. Sayang mat nga mintipilak itay no panawa. Ay na, si makit nga mintitihan ko. Iso nga, paspasin siya, Alisa. Kat binayada mo dyan, nalak. Katun oh, day to tirisibo. Impalasin ko tirisibo day takukwam. Tapno amom ti bayadam. Nan, agbayad ka nga rodan kanya. Uwan ka di. Hangka ka di nga madanagan. Bayadan kanto no madamdama. Agsapan, ngamdi mo pa'y inyawat ti bayad mo kanyak, Nora. Agbayad kan Anya ka matan? Agagsa pa, agsingsinger ka. Apayhan mo nga maiturturugan data. Kud, kunamot ngamin nga agbayad ka adagos. Ngam awan mat mauray kun. Kasapulak ti kwarta. Pangaasim, agbayad ka kuman. Man umatikas ta nga gayam. Managsinger ka gayam. Imot ka gayam magayam. Ni, apay ngay akas namot ten ti bagbagam. Kunaklakit din no ilibre mat nagijay kanyak. Han mat gayam. Ngam sige, bayam. Bayadak tumat lang no ada kwartak. Anya, no kasta, awan kwartam. Ngam kundi shopping ka. Katuwa na, tataam mo kat ilibre na. Anya, Naiturog ko matgayam. Ni, ayan nga ta ni Lisa. Lisa! Ayan mo! Ni, haan mat nga sumungbat. Ha? Ala, awan mat tan ita di malita na. Kan, di sinapin ko di kalman. Awan mat tan ito'y. Lisa! Ayan mo! Lisa! Unay matan ni Lisa. Talaga nga pinanawan na ngagmay masa ito'y. Nagawid gayaman. Kasano nga tadato yun ngay. Sa payawan ko kwartak. Pasensya kan man. Ngamnas kan nga irwar mo dagiti gargarot mo. Tado pa'y ti kliyente mi ngagsangpot. Naungpot nga minin ti oras kan aldaw yo dito ma'am. Kan bayadan nyo matantiran tayo dito Apay, han nga binayadan dya kadwak. Saan ma'am? Takuna na si katimang bayad. Anya, kasano ngay? Awan mat pagbayad ko. Baka mabalin nga utangan pa ilang. Ay tay bus mi ati kasarita ma'am. Ay, sige man nga rod. Ayan na yati busyo ta kasaok man. Umay ka, takuyugan ka amapan iti ayan na. pasensya no itaak lang agawid tatang. Ado ngamin tinakataktakak. Madiman gaya man tirik na yung. Gapula siguro, iti pudot na ito, anak ko. So,
kasla kakapsot kan maulawak. Mapantayo lang ang ni ospital, tatang. Masapol ang mataming kayo ang naimbag. Sana balita nagpakada akon iti trabaho. Aglangan akpay laang. Ay na, ala nga ron sikati makaamo anak ko. Uray saan ko man ngam agpilit kamot ngamain. Oh, aday tadagiti lalabaan, ma'am. Oh, Ni, nag-adungay data nga labaak. ganos ka, ma'am. Takas tamad tinagsarita nyo kinibos. Aglaba, kan agdalos ka dito'y transient. Tapno maikarong ti panagnaadyo dito'y. Grabe mat data. Parigatan dak mat unay. Tulungan dak nga rod mat Pasensya kan, ma'am. Saan ko at trabaho dito? Sa bali ti ayan ti trabaho dito'y. Sige, panawan ka pa'y. Numalpas ka ng aglaba. Agdalos ka kanong kuna ni boss. Ay, anya matanan. Dayjay tumat nga Lisa. Mangilawlawan. Mangipaspasubo. Apay nga itakala ang asumangpat, Nora, anak ko. Bad trip. Kagurgurak da dyan nga Lisa. Impaspasubo nak. Apay aya. Agasam. Pinanawan na kay jay nagdagusan may tinapanan me. Siyak te impasubo na nga nagbayad. Sa payawan kwarta nga inalak. Imbag ata kinayat da nga ikarok. Babaan ti panaglabakan panagdalos ko. Ay nakagurgurak da dyan nga Lisa. Apay, anya tulagan nyo aya. Pagbingayan nyo ti magastaws. Haan ata iso na nga rod tada kwarta na. Di sagot na ko maamin. Kanagasam, inalanakit din jay sinapin ko. Tinakaw na. Kunam nga awan intugot mo a kwartam. Ngam na nga laam ngay iti pinag-shopping mo. Kat binayadan ni Lisa ha? Impabayad ko pa ilang kanya na. Adda karbangan na amangala iti daychay. Takwarta na gayam tinaikatang. Ha? Amu kunti ugali manak ko. Bayadam ko na ngamsaan. Adda ululbud mo. Dayta ngamin kat timadikan ka. Nalaing ka nga agkikil. Ngam nagkuripot ka mat. Madi ngamin ti kasta nga ugali manak ko. Saan anasaya at timang lamlamang itipadam a tao. Gayem nak nga ro, di rumbang nga ilibre nak. Una, ngam adamot paggastusan jay tao. Saan laasika ti paggastusan na anak ko. Pumanasyar ka, ngam di mo mat kaya ti aggastos. Mangnam na makalatan kadagiti kakadwam. Nakababa inti kastangar aramidem anak ko. Ay, Apay analiday ka amang buybuya di ta cellphone mo, Nora. napan gayam nag-swimming da Lisa. Kandagi jay kaubraan me. Nag-ado ti post da. Ada pa'y videos da. Nagraragsak da. Ha? Handa pa'y nga nag-awis. Nagsasaur da. Di da ka inawis takas tamo nga minti aramid mo anak ko. Handak nga minan nga panpansinan ijay ayan ti trabaho minanang. Kaslamatanan nga handak nga am mo. Kat basol mo mutlaeng. No apay ako maya kaidakan ka. Ta siyempre, bakit kita dati aramidem? Kat nalabit, napunuandan. Iso nga agpanunot kan anak ko. Amirisem dagiti bidot mo. Kat amok nga amom ti rason. No apay akim maya kay dagiti katrabahwam ken ka. Saanen amasapol nga ulit-ulit nga ibagbaga. Lisa, enta nag-lunch. Ay, umunakan. Sumaruno akto, Nora. Kan may sa, awan kwarta ka pangilibre ka. Ala, hanak mo't nga agpalibre kanyam. Siyak ti mangilibre kanyam, Lisa. Sigurado ka? On, promise. Dati man ti pag-lunch tam. Ada kwartak. Sure ka? Wan ko nakmat. Ay, friend, sorry gaya ma. No iti kalabas kat nagpalpalibre lang tinararamit ko.
Kinapudno na, mababain ak unay kanyayo. Da kayo nga katrabahwak, karkaro kanyam. Naamiris ko nga bidot lagi dya nga inararamit ko. Kababain no mapampanunot ko. Ish. Ha? Han gayam nga rumbang nga lamlamangan ti pada nga tao. Tangay agpapada tayo nga agsusuwildo. Agbibingay tayo iti amin nga magastos. No kas di nga adalakad tayo. Ay, agyaman nakarik na kamatlaangan, Nora. Ay nano, di ka pa'y agbalbaliw. Talaga aliklikan da ka kumaniti agnanayon, friend. Kat agyaman ka, tanakaamiris kamatlaangan. Nagbalbaliwak nga rod kat inidjakon tagpalibre kadagiti katrabahwa. Gapoy ti day tangay naramit ko nagsublimat laang tinapintasalin nangan mi kadagiti gagayam kan kaopisina. Alakastan, ti gayam mo, Nora.